新経済サミット2014 2日目の会場からお届けしております。こちらではイノベーション、エンターテインメント、グローバル化するデジタルコンテンツビジネス、音楽、動画、書籍、ラジオのコンテンツビジネスのグローバル化成功事例ということでセッションを終えられたゲストの皆さんにお話をお伺いしております。今日はこちらにですね、ちょうどセッションを終えられましたTuneInの CEO であられますジョン・ドンハムさんにお越しいただいております。Hello and welcome to Tokyo. Great to have you here at New Economy Summit 2014. We have here John Donham from TuneIn. So let us jump right into the interview. ではですね、まずこちらの新経済サミット2014お越しいただいて、どんな感想かというところからお伺いしたいと思います。So, New Economy Summit 2014, how are you finding this so far?I find it very educational. I think in many settings where you're trying to spur innovation, you have to steer pretty hard to make change. And it's clear what's happening here. Everyone's trying very hard to find what are the keys to making it work elsewhere and make it work here as well.すごく教育的であるという面も私は感じ取りましたね、このサミット。イノベーションを起こすためにはすごく難しい努力が必要なんですけれども、それをどう実現するかという皆さんの真剣な思いを感じ取りました。はい、非常にこちらのサミットのテーマ一つイノベーションっていうのがあるんですけども、そんなに簡単ではないということなんですが、皆さんの熱気が会場でも感じられるのではないかと思います。ではですね、ちょうどこちらを終えられたパネル、どんな状況だったかっていうのをお伺いしたいと思います。And you just finished your panel?With all other content businesses, what would you say was your takeaway from the panel? My takeaway would be a couple of things. One is the innovation accelerates as you take down geographic barriers. And another would be that the rights holders, the faster they're able to embrace new technology, the faster they're able to find the business models that make it successful.そうです。私が学んだことというのは、イノベーションが進むにつれて、イノベーションの進め方というのは一時的な壁を取り払うことでより加速するということ、そしてもう一つ感じたことが、新しいテクノロジーを早く取り入れることでさらにビジネスモデルとして成功例を早く得られるということでした。はい、まさしくその通りですね。こちらのサミットでもテクノロジーのイノベーションということなんですが、テクノロジーをいち早く自分たちのものにしたものから新しいビジネスモデルができるんじゃないかというお話だったかと思います。でですね、こちらのサービスTuneInご存知の方も多いかと思いますけれども、実際にどんなものかちょっとお伺いしてみましょう。And about your service.TuneIn, it's very popular in Japan as well, but there still may be others who are to discover what TuneIn is. So could you briefly touch on your service? Sure. TuneIn lets you listen to all the world's radio stations. Here in Japan, when you turn on the radio, you probably have 30 or 40 local options on your radio dial. When you turn on TuneIn, you have 100,000 options, radio from all over the world. There's some local favorites, like you can listen to the Rakuten Eagles and their baseball games, or you can listen to things international, like BBC or NPR from the UK or the US.それはチューンインとは世界中のラジオ番組が聴けるサービスとなっております。日本でラジオをつけようとすると30から40チャンネルしかないと思うんですけれども、こちらのチューンインをつけてもらうと10万チャンネルが提供されております。でローカルなもの、例えば楽天イーグルの野球中継を聞くこともできれば BBC や NPR といったもの、インターナショナルなものも聞くことができます。はい、そうなんですね。TuneIn の、例えばアプリとかを起動すると、スマートフォンからも、世界中のラジオが聴けるみたいな状況かと思います。ではですね、実際に日本市場についてもお伺いしたいと思います。And TuneIn is also available in Japan, I guess. And how long has it been since?You've opened the Japanese market? Sure. So in Japan, we translate the directory. We have local staff here that take all those 100,000 stations and convert what the text is to be in local Japanese, so you know what you're about to tune into. TuneIn does that in 22 different languages. We do that on iOS, Android, and the web. Our Japanese app published a couple of years ago, and it's very popular here.
そうです。日本ではディレクトリというものを作っておりまして、10万チャンネルをローカルに見れるように対応しております。で、これは同じようなことを他の20言語でも行っております。これは iOS、Android、Web すべてのデバイスで見れるようになっております。はい、なので日本にもオフィスがあって、ローカルにですね、チャンネルの概要なんかも書いていただけるということなんですけれども、Do you know any, say, popular radio stations that's been listened to from Japan? What we find on TuneIn is it's very event driven. So, Right. probably the most popular thing in the past few weeks was opening day of the Rakuten Eagles. There were 100,000 people from Japan that listened in. What was interesting was only 2/3 of them listened in Japanese, 1/3 Wow. listened in English. And that was a surprise to us how big the audience was. Maybe people trying to learn English, or maybe English speakers here in Japan. But it was very interesting to see not only 100,000, so many more than were in the stadium, but also so many interested in the English version. そうですね、人気のあるここ数週間で人気のあったチャンネルというのが楽天イーグルスの野球中継でしたね。ですごく面白かったのが、これを視聴していたのが10万人ほどいたんですけれども、3分の2が日本語で、残りの3分の1が英語で視聴されていたんです。ですので、英語を学びたい方なのか、それとも英語を話す方が日本で聞いているのかわからないですけれども、こういうような需要があるんだなという面白い発見がありました。はい、ありがとうございます。その他日本人、英語に関心が高いのかななんていう考察でしたけれども、他には例えば海外曲とかは聞いているんでしょうかね。And so does that are there any Japanese people listening to, say, overseas radio other than, say, like the event Rakuten or the baseball games? Yeah, absolutely. A lot of this is also event driven. So when there's key events from around the world, we will find many people listen in. So things in the U.S. would be like a hurricane or an event like that will draw a lot of listeners. But certainly BBC is popular worldwide. BBC also does a good job of translating its broadcasts into every language. So you can listen to the BBC in Japanese. It's very popular here. そうですね、世界中、インターナショナルな番組で言いますと、やはり世界で主要な出来事があるとそこに興味が集中するということがあります。例えばアメリカでハリケーンが発生した、その状況を知りたいというような視聴者が増えます。で、特に BBC というのは常に人気がありまして、なぜかと言いますと BBC は多言語に翻訳をしてますので、それを聞きたいという方が非常に多いですね。はい、なるほど、面白い展開になっているんですけれども、今後の TuneIn についても少し展望をお伺いしたいと思います。And as for TuneIn itself, what would happen around TuneIn moving forward? Do you have exciting plans? We do. I think one of the most exciting things about what happens when you listen to radio on your smartphone is suddenly information can flow the other direction. Everyone's used to listening to radio and they just listen to a broadcaster. But what happens if you can talk back to that broadcaster at the same time that you're listening? So TuneIn has future plans to really make the distance between the listener and the broadcaster much, much smaller so they can interact with each other. 今後の展開なんですけれども、これからスマホで、ラジオを視聴する方が増えていくと思うんですけれども、これまでのラジオというのは一方通行だったんですけれども、スマートフォンを介することによって逆の方向に働きかけることもできるようになるんですね。ですので、それをラジオを聞きながらそのブロードキャスターに話しかけるというようなこともできるようになってくるという可能性があります。ですのでリスナーとブロードキャスターの距離が非常に縮まっていくという展開がこれから見られていくと思います。なのでラジオを通してコンテンツを通して国境を越えるだけではなくて、リスナーと実際に番組を提供している側の距離も縮めるといったように、非常に面白いイノベーティブな考え方だなと思いました。So it's like you're not just taking out barriers of, say, countries.You're taking out the barriers between the listeners and the broadcasters, and I thought that was very innovative in the thinking. Yes, I think if you look at other mediums that have moved online, it changes not just who can access the content, but what they can do with it. If you think about a newspaper, it used to be a newspaper just has local circulation. But now that it's online, then people can comment on the articles. And so you see conversation occur around each individual article from a newspaper. Well, now the consumption is fundamentally different, and we want to do the same thing with radio.
そうですね、オンラインに移行した媒体を見ていただいても分かります通り、例えば新聞は今までは紙媒体でしたけれども、オンラインになったことによってその記事に対してコメントを残すということができるようになってきました。ですので、新聞とは違う媒体ですけれども、ラジオもそのような方向で動いていけたらなというふうに感じています。はい、ありがとうございます。では最後に一言コメントを日本の皆様に対するコメントをいただければと思います。So maybe one final comment for you to the listeners. Oh, I just am so honored to be here. So thank you so much for the invitation, and we're proud to be able to serve the Japanese audience. Thank you. こちらに来れて本当に光栄です。お招きいただきありがとうございました。皆様にサービス提供していけることを嬉しく思っております。はい、新経済サミット2014の会場から、こちらはTuneInの、ドンハム様にお越しいただきました。本当にありがとうございました。Thank you so much for joining us today. Thank you.